Dom Leandro Maria Alves hateten, saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nu'udar líder ne'ebé iha simplisidade no onestidade. Sesta ne'e, Dom Leandro Maria Alves selebra misa requiem ba saudozu eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo iha Katedrál Vila Verde, Dili. Iha omilia, Dom Leandro Maria Alves hatete, saudozu Francisco Guterres Lú-Olo nu'udar líder ida ne'ebé mak iha simplisidade no onestidade, ne'ebé durante ne'e dedika an ba nasaun ne'e nia liberdade. Ita hotu atu primeiru agradese ba Maromak. Ita agradese tanba Maromak haraik ba ita, mai ita-nia rai, timoroan di'ak tebes. Ita-nia saudozu nu'udar timoroan di'ak, ne'ebé mak dedika nia an ba harii nasaun doben ida-ne'e. Nia mós nu'udar sarani di'ak tebes ida, fiar-na'in di'ak tebes ida, ne'ebé mak hatudu nia fiar iha nia moris loroloron nian. Nia mós nu'udar aman di'ak tebes ba nia família, no aman ezemplár nu'udar família sarani di'ak. Nia la'ós sesu ita nu'udar lakon ida, lakon kultura ida, lakon timoroan no osan ida. Ita hotu hakarak atu nia hamutuk nafatin ho ita. Ita hein nafatin nia kontribuisaun atu harii nasaun Timor sai nasaun ida ne'ebé demokrátiku no justu. Iha nia moris nu'udar sidadaun, nia halo buat hotu atu harii nasaun ida-ne'e. Dedika nia an, sakrifika nia an, hanesan ita hotu hatene. Katak durante tinan 24, nia luta hodi duni sai invazór. No durante independénsia, nia hasan knaar ka kargu importante oioin iha rai no nasaun doben ida-ne'e, nasaun doben ida-ne'e, no mós iha nia família. Nia nu'udar ema ida ne'ebé simples, pasiénsia, kraik an, umilde tebes, laran moos, oin ida, atensiozu, ema onestu, ema ne'ebé mak bele fó di'ak ba ema hotu-hotu, no moris tuir ninia prinsípiu. Kualidade moris nian ne'ebé mak nia iha ne'e hatudu katak nia, Señór Lú-Olo, moris ou iha hanesan ema karáter, homem de caráter. Baibain ema dehan, atu sai matenek ema tenke estuda. Husi estudu halo ema sai matenek. Maibé atu sai homem de caráter, ita la hetan husi ita-nia estudu sira. Ema ne'ebé iha karáter mai husi esperiénsia boot sira ne'ebé mak nia hakat liu. No problema boot sira ne'ebé mak dezafia nia, no nia hakat liu problema sira-ne'e. Tan ne'e mak husi esperiénsia sira no problema sira, hanorin ou hamoris nia hanesan homem de caráter. Tanba ne'e mak Timor triste, tanis, no sente lakon boot tebes, lakon tanba susar hetan ema di'ak. Misa requiem ne'e partisipa husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay, eis-Prezidente Repúblika Taur Matan Ruak, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri, eis-Primeiru-Ministru Rui Maria de Araújo, membru governu sira, veteranu sira no sarani sira husi Dioseze Tolu. Hafoin selebra misa requiem ba saudozu eis-Prezidente Francisco Guterres Lú-Olo, lori kadáver saudozu ba vizita ikus iha Parlamentu Nasionál, molok lori ba halot iha Jardim dos Heróis Metinaro. Andrea Caldeira, Dilma Suzeti, GMN.